berpikir, ya, berpikir tentang hidup dan mati, tentang alam akhirat. Bahkan dengan sembahyang itu terpikir bahawa kita sembahyang ini kita menghadap siapa? Kita menghadap Allah, ya. Kiblat kita di mana? Kiblat kita di Ka'bah. Orang kalau kita berdoa, kenapa tangan kita begini berdoa? Adakah Tuhan itu di langit? Tangan begini. Tidak, Tuhan tidak di langit, tapi kiblat doa di langit. Tuhan tidak ada tempat. Allah maujud bila makan. Allah ada tapi tidak bertempat. Bukan di langit, bukan di bumi, ya, bukan di alam gaib, tidak. Wallahu alam, ya. Jadi kalau kita berdoa begini, kenapa tangan kamu begini? Sebab ini doa kita, kiblat kita ke langit. Sembahyang kiblat kita ke Ka'bah. Tapi bukan bermakna di Ka'bah itu ada Tuhan, tidak. Tapi kiblatul mukminin ketika solat di Ka'bah, ya. Orang yang sembahyang ni, rajin sembahyang akan jadi mulia. Mulia. Kenapa mulia? Sebab orang yang sembahyang ni bermakna dia percaya ada Tuhan yang menciptakan dirinya. Akhirnya dia bersyukur kepada Allah, maka dia menunaikan sembahyang. Tanda dia bersyukur, tanda dia sebagai insan hamba, dia menunaikan salat ataupun sembahyang. Dia yakin bahawa Allah yang menciptakannya. Tanda orang bersyukur, dan itulah tanda orang yang mulia. Sebab orang yang sembahyang ini, contoh, sudah masuk waktu sembahyang, sudah azan, Bilal qamat, maka dia pun datang ke masjid. Maka hartanya ditinggallah. Hartanya, keretanya ditinggal, rumahnya ditinggal, istrinya ditinggal. Takkan dengan harta itu, perniagaan itu menyebabkan dia tidak solat. Tidak boleh. Sebab yang memberi rezeki siapa? Allah. Yang menurunkan rezeki Allah. Kalau Allah tarik rezeki itu bila-bila masa habis. Ada dulu orang-orang kaya, banyak harta, banyak duit, tetapi ada yang lupa dengan Allah. Akhirnya turun bala, gempa bumi. Gempa bumi tenggelam rumahnya, hartanya habis. Cerita itu di zaman sekarang, ya. Di zaman dahulu pun ada kisah Qarun. Pernah dengar Qarun? Qarun seorang manusia yang hidup di zaman Nabi Musa alaihissalam. Qarun ini adalah asalnya adalah sepupu Nabi Musa alaihissalam. Ya, kemudian asalnya adalah orang miskin. Ya, Nabi Musa pun begitu. Peringkat awal Nabi Musa tinggal di dalam gua bersama dengan Qarun sepupunya. Kerana terlalu susah, makan dan minum susah, akhirnya ketika mereka kehausan, ketika mereka haus, maka mereka akan meminum air yang menitis di gua itu. Air dalam gua itu menitis, ya, ditadah, diminum. Begitu sekali susahnya hidup Qarun. Akhirnya Qarun memohon kepada Nabi Musa, "Ya Nabi Allah Musa, engkau adalah seorang nabi. Cubalah engkau minta kepada Allah, Tuhan kita, minta supaya aku ni diberi kekayaan. Kalau aku kaya besok, maka aku akan bantu perjuanganmu wahai Musa. Aku akan bantu perjuanganmu mentauhidkan Allah. Aku akan bantu perjuanganmu supaya orang-orang ini menyembah Allah." Kata Nabi Musa, jangan. Tapi Qarun tidak mau, tidak putus asa. Masih lagi dia, "Wahai Musa, doakanlah kepada Allah supaya aku ni kaya. Kalau aku kaya besok, aku bantu perjuanganmu. Aku bantu, ya, aku bantu." Akhirnya pujuk Qarun kepada Nabi Musa. Maka Nabi Musa pun mengangkat tangan ke langit, "Ya Allah, berilah kekayaan walaupun sedikit dengan Qarun, sedikit saja, tidak banyak, sedikit, qalil, sedikit." Maka diceritakan dalam kitab, tiba-tiba Allah rezekikan kepada Qarun 2 ekor kambing, 1 jantan, 1 betina. Dijagalah kambing itu. Akhirnya kambing itu beranak, membanyak kambing itu. Hari demi hari, ya, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan. Akhirnya kambingnya makin banyak. Tahun berganti tahun, kambingnya 1 lembah. Tahu 1 lembah, besar, luas. Akhirnya sibuk dia menjaga kambing hingga lupa dia beribadah bersama dengan Nabi Musa. Hingga lupa dia menyembah Allah bersama dengan Nabi Musa kerana sibuk menjaga kambing. Bila ditanya mana sibuk menjaga harta, kambing tu ibarat hartalah, sibuk. Maka akhirnya Nabi Musa antar utusan, ya, kaum Nabi Musa antar utusan untuk meminta sedikit
sumbangan dari Qarun sedikit, macam orang minta zakat lah, sedikit. Sampai seutusan Nabi Musa, apa jawab Qarun? Kata Qarun, senang-senang pula kamu meminta. Aku yang susah-susah menjaga, aku yang bertungkus lumus menjaga ini kambing sampai membesar, sampai aku kaya. Senang-senang kamu minta, kata Qarun. Sombongnya Qarun. Qarun lupa dengan janjinya. Kan dia berjanji dengan Nabi Musa, wahai Musa, aku akan, kalau aku kaya, aku akan bantu. Inilah manusia, lupa daratan. Tapi Nabi Musa masih dapat bersabar, masih bersabar lagi. Tidak apalah, kalau tidak mau, tak apa. Pendek cerita, kenapa Qarun ini tenggelam? Kenapa Qarun ini ditelan oleh bumi? Karena Qarun ini telah memfitnah Nabi Musa alaihissalam. Akibat terkena pujukan Fir'aun zaman itu. Fir'aun, karena ketika itu Fir'aun menentang Tuhan Nabi Musa. Maka Fir'aun telah membuat satu menara yang tinggi. Yang tinggi menara itu, kata para alim ulama, menara di zaman Fir'aun, sehingga hari ini orang-orang yang hebat di dunia hari ini, para arkitek pembuat bangunan tidak dapat melawan tingginya menara Fir'aun, tidak dapat melawan ketinggian menara Fir'aun itu. Apa tujuannya untuk menara tinggi itu? Apa tujuan Fir'aun membina menara yang tinggi? Tujuannya untuk konon-kononnya memanah Tuhan Nabi Musa. Sebab dia tahu Tuhan Nabi Musa itu di langit, dia mau panah. Dia mau panah, subhanallah, ya. Mau panah Tuhan Nabi Musa. Kata Tuhan Nabi Musa itu di langit, katanya. Tetapi akhirnya tidak cukup. Bahan-bahan tidak cukup untuk membina menara Fir'aun yang begitu tinggi. Tidak cukup bahan-bahannya. Akhirnya Fir'aun meminta bantuan dengan Qarun. Sebab Qarun ini ketika itu hartawan, rumahnya tinggi menawan di atas puncak kayangan, makan di pinggan, minum di cawan. Siapa terpandang akan tertawan, mata terbeliak disampuk syaitan. Itu cerita lah, cerita Tiga Abdul, ya. Tapi ceritanya begini. Jadi tahu harta Qarun ni dia punya perbendaharaan, gudang-gudang penyimpan hartanya, gudang kunci tempat harta, simpanan harta, gudang macam dewan lah, tempat simpan hartanya. Kuncinya itu dipikul oleh 40 orang laki-laki yang gagah perkasa. Bayangkanlah, banyaknya kuncinya, besar-besar lagi, miskin ke kaya. Sampai sekarang tidak ada manusia yang melawan kehebatan, kekayaan Fir'aun sampai zaman sekarang. Siapalah di dunia ini, tidak ada. Perdana Menteri kah, Presiden kah, tidak ada. Hebatnya. Maka ketika itu Qarun sudah kufur. Kenapa dia kufur? Kerana dia membantu Fir'aun untuk membuat menara, menghina Tuhan Nabi Musa. Kufur sudah Qarun. Nabi Musa masih bersabar. Tetapi akhirnya entah kenapa Qarun tiba-tiba seperti kena pukawan oleh Fir'aun. Maka Qarun telah mengambil seorang perempuan penzina, dipanggilnya. Kemudian perempuan itu dibaginya upah dan memberitahu orang semua bahawa dia ini pernah berzina dengan Musa alaihissalam. Perempuan itu dibagi upah oleh Qarun, dan perempuan itu sanggup mengatakan bahawa dia ini pernah berzina dengan Nabi Musa alaihissalam. Disinilah berlaku kemarahan Nabi Musa. Maka bila Nabi Musa tahu cerita ini, dipanggillah perempuan itu. Pendek cerita, dipanggil perempuan itu. Wahai wanita, apakah kamu berkata bahawa kamu pernah berzina dengan saya? Diam perempuan itu. Kamu tidak tahukah bahawa saya Nabi Allah Musa? Aku akan memohon pertolongan dari Allah. Aku akan memohon doa kepada Allah. Kalau engkau betul-betul jujur, katakan, siapakah yang menyuruh engkau untuk memfitnah aku? Kau mengatakan aku berzina padamu. Nah, perempuan itu pun bergetar. Dia takut. Dia tahu Nabi Musa ni bukan calang-calang. Nabi Musa ni kalau dia berdoa makbul. Nabi Allah, ya, badannya besar, tegap. Pernah sekali Nabi Musa tampar orang terus mati. Tampar saja, bukan tumbuk, bukan pukul. Tampar, mati terus. Di situ juga mati. Perempuan ini takut.
Bila dia takut, dengan tergetar-getar dia kata, sesungguhnya yang mengupah aku adalah Qarun. Bila Nabi Musa dengar Qarun, subhanallah, Qarun sepupu Nabi Musa. Sedih Nabi Musa, sedih. Dia kata, wahai Qarun, tergamak engkau wahai Qarun, memfitnah aku sepupu Musa, tergamak engkau. Maka ketika itu datanglah ya Jibril alaihissalam menyampaikan wahyu pada Musa. Wahai Musa, kata Jibril, Allah telah menerima apa saja permintaanmu, Allah terima. Apa saja permintaanmu, Allah terima. Kata Nabi Musa, siapa yang mau ikut Qarun silakan. Siapa yang mau ikut kepada saya silakan. Siapa yang beriman kepada Qarun silakan ikut Qarun. Siapa yang beriman kepada saya silakan. Sujudlah Nabi Musa. Maka sujudlah Nabi Musa. Bila Nabi Musa sujud, Nabi Musa kata, ya Allah, tenggelamkanlah Qarun dengan harta-hartanya. Tenggelamkanlah Qarun dengan harta-hartanya. Maka tenggelamlah Qarun. Pertama sekali kakinya terbenam oleh bumi sampai buku lali. Sampai buku lali dia pun menjeritlah, tolong sampai buku lali. Orang-orang yang nampak peristiwa itu sekitarnya menyeru kepada Musa, wahai Nabi Allah Musa, maafkanlah Qarun, maafkanlah Qarun. Nabi Musa tidak berpaling. Terus Nabi Musa jalan pelan-pelan. Lama-lama kakinya masuk tenggelam sampai ke lutut. Barulah menjerit Qarun, wahai Musa, ampun, minta maaf. Nabi Musa sudah tidak dapat menahan ya kesabaran dan ya duka citanya itu. Sudah boleh. Semua tidak mau beriman dengan Qarun bila melihat Qarun begitu. Tidak silap saya itu beberapa orang yang ikut dengan Qarun tenggelam bersama Qarun. Maka pelan-lahan Qarun tenggelam sampai tenggelam habis bersama dengan harta-hartanya. Habis harta Qarun yang begitu banyak itu. Ya, yang kuncinya tadi dipikul oleh 40 lelaki yang gagah-gagah. Habis. Sebab itu sekarang kalau jumpa harta di dalam tanah, orang panggil harta Qarun. Harta Qarun, kerana Qarun itulah mengikut setengah riwayat mengatakan bahawa harta Qarun ini telah dipindah-pindah oleh jin. Jin telah memindah-mindahkan harta Qarun dalam tanah ini. Sebab itu harta Qarun yang terbenam di Mesir terjumpa di Asia, terjumpa di Eropah, terjumpa di mana-mana kerana dibawa oleh jin. Nah begitu. Dulu ada orang pernah jumpa harta Qarun, ya, dia sudah nampak harta Qarun. Bila orang simpan harta Qarun itu, orang gali tanah, dia nampak satu harta banyak, maka dia kata harta ni kita simpanlah. Nanti besok kita datang lagi bawa kenderaan untuk kita mengangkat barang harta Qarun ini yang banyak. Bila orang datang besok, tidak ada suatu harta tu, ditapuk lagi oleh jin. Sebab harta Qarun ini boleh menyebabkan orang gila, orang sasau, orang berbunuhan. Ya, berbunuhan, bergaduh kerana harta. Dahsyat. Ya, itulah bila orang sudah lupa dengan Allah. Kalau orang-orang kaya sudah kaya, maka akhirnya dia lupa dengan Tuhan. Sebab itu biarlah kita hidup dalam keadaan sederhana. Sederhana, yang penting kita tidak lupa Tuhan. Jangan kita, ya Allah, minta aku kaya. Bila jadi kaya besok, takut kita lupa dengan Allah. Betul, kerana sibuk dengan urusan dunia. Lupa dengan Allah. Dulu rajin datang ke masjid berjemaah. Bila harta sudah banyak, Tuhan kenapa datang ke masjid sembahyang? Aku sembahyang di rumah, aku sembahyang di hotel. Aku sekarang berada di Kuala Lumpur meeting. Aku sekarang berada di Singapura. Oh, nampak? Kalau Allah bagi harta. Sebab itu biarlah kita hidup ala kadar, apa yang ada makan, yang tiada tidak apa. Kerana Nabi pernah berdoa daripada Anas bin Malik radhiyallahu an berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil miskini yawmal qiyamah. Maksudnya, ya Allah, hidupkanlah aku sebagai seorang yang miskin dan matikanlah aku sebagai seorang yang miskin, serta himpunkanlah aku bersama orang-orang yang miskin di hari akhirat, yakni di hari kiamat. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Kerana kebanyakan orang-orang miskin ni takut kepada Allah. Kebanyakan, bukan semua. Ada juga orang miskin jahat juga ada. Sudah dia miskin, tidak ada ilmu agama, mencuri dia. Ada. Tekanan hidup, miskin, mencuri, manjat dari plate ke plate, membuka pintu orang, mencuri gas, ya, mencuri duit, mencuri tabung orang. Ada sebab miskin.
Ini kata Nabi dalam hadis yang lain, tak silap saya dia kata hampir-hampir kefakiran itu menyebabkan orang kufur kepada Allah. Hampir-hampir kekafiran, bukan kafirah, kefakiran, fakir, bukan kafir, kefakiran. Hampir-hampir kefakiran artinya kesusahan, kemiskinan itu menyebabkan orang kufur kepada Allah. Hampir-hampir. Sebab bila terlampau sudah miskin, berfikir, bank apa kita merompak ni? Ini yang pikiran sudah genius. Ya, kalau macam cerita-cerita kita dengar di luar negeri, dia ada genius, otaknya genius. Bila dia miskin, otaknya pintar. Ya, berlaku di Eropah sana, ada lebih kurang 5 orang pencuri duit di bank. Bank itu jauh, lebih kurang jaraknya 2 km, tapi diorang gali tanah. Diorang gali tanah di bawah tanah perlahan-lahan, berbulan-bulan diorang gali tanah tu. Ya, berbulan-bulan sampai pas-pas diorang gali di bawah betul bank tu, di bawah bangunan bank. Akhirnya diorang berjaya juga mencuri duit di bank, berjuta-juta dolar dicuri. Tidak tertangkap sebab orang polis pun tak tahu siapa yang mencuri ini, tak tahu siapa yang mencuri, tidak tertangkap. Tetapi akhirnya inilah kalau duit tidak berkat, akhirnya terbongkar juga, terbongkar dan berapa tahun kemudian tertangkap. Kenapa? Kerana salah satu dari mereka tu terbuka rahsia. Terbuka rahsia. Bila datang dia punya cewek-cewek ataupun girlfriendnya kan, yang perempuan ni, maka gini-gini enjoy terbuka cerita. Dia kata, bang macam mana abang boleh kaya ni? Oh, kami ni jangan main, otak jenius. Tak jenius macam mana bang? Kami gali itu lubang, kami gali itu lubang, pas-pas di bawah bank kami curi harta. Nah, salah satu terbongkar cerita, akhirnya daripada situlah perempuan tu pun lapor kepada polis, tertangkaplah diorang selepas beberapa tahun kemudian, sudah menjadi ditawan semua. Silap kan? Tidak pandai simpan rahsia. Kenapa? Sebab duit yang tidak berkat, tidak halal, tidak apa, memang duit curi. Ya. Kemudian menyimpang pula ke sana. Kemudian yang ketiga, ya, faedah sembahyang ataupun kelebihan sembahyang. Ya, sebab Nabi pernah berkata qurratu aina fis salah. Qurratu aina fis salah, sembahyang itu penyejuk mataku, kata Nabi. Penyejuk mataku, kata Nabi. Qurratu aina fis salah. Bagi hamba Allah yang arif, dengan sembahyang maka mata hatinya menjadi tetap. Ini suatu ibarat daripada kesukaan, kesenangan dan kesempurnaan nikmat serta kelazatan yang terhasil daripadanya, sehingga dapat berpakat dan berjinak-jinak dengan Tuhannya, tapi dalam keadaan yang berlainan, kerana berlainan martabat, kelakuan dan kedudukan mereka menurut ukuran makrifat masing-masing. Jadi dikata orang-orang saleh, ahli-ahli sufi, orang yang hampir dengan Allah, orang golongan muqarrabin yang dekat dengan Allah, mereka ini sembahyang khusyuk, bahkan tenang mereka, suka mereka sembahyang, mereka rasa lazat. Mereka sembahyang ni rasa lazat, rasa enak, tahu enak, sedap. Makin sembahyang makin sedap, makin sembahyang makin sedap. Itu orang-orang saleh, muqarrabin, dekat dengan Tuhan. Cuba bandingkan kita makin sembahyang makin sedapkah? Makin penat ada, makin malas ada. Apalagi kalau imamnya baca surah panjang, ini imam ni panjang surah ni, malas aku ni. Tidak ada rasa lazat. Tetapi orang-orang saleh, ya, orang sufi, ya, mereka sembahyang makin lazat, makin lazat. Sebab itu mereka sembahyang banyak di rumah. Dan kata para alim ulama, hendaklah kita sembahyang sunat banyak-banyak di rumah, bukan di masjid. Sembahyang sunat di rumah, yang afdalnya sembahyang sunat di rumah. Yang afdalnya sembahyang fardu di masjid. Kata ulama, yang afdal sembahyang fardu di masjid. Yang fardu, sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh di masjid. Tetapi yang afdalnya sembahyang sunat di rumah. Bukan sembahyang sunat di masjid, tidak, di rumah. Tetapi kalau tarawih itu lain cerita lah. Tarawih afdalnya di masjid. Sebab itu memang setahun sekali. Tahun ini mungkin 20 rakaat. Jadi kalau kita ni orang soleh, kita suka, sedapnya ni sembahyang tarawih 20 rakaat, suka kita. Tapi kalau orang itu yang tidak suka solat, insyaallah 20 rakaat lagi, 8 rakaat tak boleh kamam. Sebab kenapa? Dia tidak cinta dengan solat. Orang soleh ini kalau dia sembahyang seakan-akan seperti dia bersimbang-simbang dengan Tuhan.
seperti dia berbual-bual dengan Tuhan, berjumpa dengan Tuhan. Coba tu bacaan-bacaan tu kalau tak faham. Ya, subhana rabbil azim wa bihamdi, maha suci engkau ya Allah yang maha agung. Kita puji Allah, sami Allahu liman hamidah, kan? Sami Allah, Allah mendengar apa yang dikatakan oleh hambanya. Semua tu bacaan tasbih dan doa. Rabbighfirli, ampunkan aku ya Allah, warbighfirli warhamni, bagi aku rahmat. Dan semua tu seolah-olah dia bercakap-cakap dengan Tuhan. Bagi yang fahamlah, seolah-olah. Sebab itu dia sembahyang, dia lazat. Allah lazat sembahyang, lazat sedap. Makin sembahyang makin sedap, makin sembahyang makin sedap. Sembahyang beginilah kata ulama yang dapat merubah hatinya, merubah hatinya menjadi orang saleh. Sembahyang begini. Kemudian berkata Imam Hasan Al-Basri, kata Imam Hasan Al-Basri meriwayatkan dari Abu Hurairah bahawa Nabi SAW bersabda, umpama sembahyang 5 waktu itu diibaratkan sebatang sungai yang deras airnya di depan pintu rumah kamu. Kata Imam Hasan Al-Basri, ya, wali Allah, seorang ulama juga, dia kata sembahyang itu umpama sungai yang deras airnya di depan pintu rumah kamu. Lagi banyak ia mandi air itu pada dirinya 5 kali sehari, maka lagi banyaklah kotoran ataupun daki-daki di badannya yang hilang. Nah, yaitu apabila 5 waktu menyucikan segala dosanya, maka tiada suatu dosa yang tinggal melainkan diampun oleh Allah, kecuali dosa-dosa yang besar yang memerlukan kepada taubat. Maknanya kalau kita sembahyang ini, sebab itu ada kitab mengatakan kalau orang sembahyang dia sujud ataupun ya sujudlah, ketika sujud maka segala dosa-dosa kecil kita akan ikut jatuh. Waktu sujud segala dosa-dosa kecil kita akan ikut jatuh. Sebab itu kalau sujud lama-lama. Tapi kalau sembahyang sendirilah, kalau jadi imam tak boleh sujud lama-lama, nanti makmum tengok di belakang. Imam ni kena pandai. Kalau makmum ada yang orang tua kan, tak larat, dia kena tak boleh lama-lama. Jadi kalau kita sujud lama-lama, dosa kita akan jatuh. Jadi kata Imam Hasan Basri, kalau orang tu sembahyang 5 kali sehari semalam, 5 waktu, seperti dia mandi di sungai. Coba kita mandi di sungai 5 kali, apa jadi pada badan kita? Bersih. 5 kali satu hari mandi, bersihlah. Kalau kita mandi sambil gosok daki bersabun kan, kalau mandi terjun sejak 100 kali pun tak bersih. Ini maksudnya mandi sambil gosok daki bersabun, tidak payah di sungai. Coba di rumah kita mandi, gosok daki, bersabun 5 kali sehari, bersih badan. Begitulah perbandingan orang yang sembahyang 5 waktu sehari semalam, bersih dia daripada dosa-dosa kecil. Namun dosa-dosa besar dia kena taubat, kena solat taubat, kena taubat kepada Allah, baru terampun yang dosa besar. Ya, tapi dosa kecil Allah ampunkan dengan sebab sembahyang. Yang kelima, sikit lagi, Ubadah bin As-Samit meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, maksudnya Allah mempardukan sembahyang 5 waktu ini kepada sekalian hambanya. Sesiapa yang melakukannya dengan sempurna dan tidak mengurangkan haknya, maka baginya adalah janji Allah dengan balasan syurga. Dan sesiapa yang meninggalkan dan meringankan haknya, maka tiadalah baginya janji Allah itu terpulang kepada kehendak Allah sama ada untuk mengasihani atau menyiksanya. Bagi yang sembahyang 5 waktu sehari semalam, maka dia telah menunaikan haknya. Yang mana haknya ini iaitu perintah Allah, ya, maka Allah boleh mengasihaninya. Kan Allah, innaka la tukhliful mi'ad, Allah itu tidak mungkir janji. Siapa yang berbuat baik maka dibalas baik, siapa yang berbuat jahat dibalas jahat. Jadi bayangkan orang yang tidak sembahyang 5 waktu, bagaimana Allah nak mengasihinya? Tidak sembahyang, artinya dia tidak sembah Allah yang menjadikan dirinya, dia tidak sembah Allah yang menjadikan jasadnya, dia tidak sembah. Maka bagaimana Allah mengasihinya besok di akhirat? Susah, ya. Yang terakhir, yang keenam, habis. Yang keenam, dan sabda Nabi lagi, maksudnya bila seseorang lelaki bersembahyang, kesalahannya diletakkan di atas kepalanya. Ini saya sebut tadi. Setiap kali ia sujud, gugurlah kesalahannya hingga habis. Orang-orang yang berkehendakkan kemenangan dari kalangan orang yang memelihara dan mendirikan sembahyang, hendaklah memelihara segalanya. Rupanya hadis Nabi, kata Nabi, sesiapa yang sembahyang maka gugurlah, ya, sembahyang kemudian diletakkan di atas kepalanya segala dosanya. Setiap kali dia sujud, gugurlah kesalahannya, habis dosanya.
habis ya. Ini sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cukup sekadar itu pada malam ini insyaallah. Minggu depan kita sambung bab syarat sah sembahyang. Syarat sah sembahyang 9 perkara ya minggu depan. Sekian, yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang salah dan silap tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf ya sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul asri. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.